Yelwa ukuba malifike lihlale kule ndlu, lilo eliza kuyisebenza indlu. Yena lo uzodistroya akakunyanzelisanga, kodwa ube nolwazi oluthi uba ngabana ndize neli lizwi kuwe njengokushayina nje, ndifuna kuphela ukushayina kwakho ucwebe njengokuba ngabana abanye abantu becwebile, kodwa azukucwebisa utshayina. Into azawuyenza, uzawuzisa ilizwi lokuba ngabana likuthathe ekuhlaleni. Jesus! Kuthiwa wayeshayina nje, kwenze njani kanti akazithathelanga sigqibo, wavumela ilizwi lafika lahlala. Awu Nkosi. Wadla Jesu. Jesus. Bathi abanye abantu xa besixesha nalo lathini. Haleluya. Bathi abanye ixesha labantu abamnyama xa bekuwani bona baza ngo-5. Haleluya. Bathi sisikhathi sabantu abanjani? Yazi abantu abamnyama hle nje bathetha amazwi athoba ubomi babo, because ayithethwa ngumntu omhlophe, ayithethwa ngumntu omnyama. Jesus. Ungayimameli le nto oyithethayo ngezwi lakho. Xa usithi isikhathi somntu omnyama xa kubekwe u-1 la uzawufika ngo-5, loo nto leyo njebe isenzeka nje kwimbonakalo, yenzeka nakumoya. Jesus. Uza kuthi ufuneke ngo-2026 uphakamile, ithathe i-5 years into yokuphakama kwakho, ngoba wena yonke into enokufuneka yenzeka ngoku yenzeka after 5 hours, yenzeke ngoku. Nenye into ofuneka yenzeke kule nyanga yenzeke emva kweenyanga ezintlanu, into ofuneka yenzeke kulo nyaka yokwenzeka emva kweminyaka emihlanu, ngoba iproblem yakho uthetha izinto ungaziqondi uba ziyatyaleka kuwe. Jesus. Awu Nkosi. Umane usola abanye kutheni izinto zabo zinespidi. Aba bantu abathethi izinto ezibubuyatha phezu kwempilo yabo, bathetha izinto eziyimpiliso ezizizipidi. Hallelujah. And then ngokuthetha kwabo bazalwane nezinto zakhe zibaleke ngespidi, Hallelujah. ngoba utyale ispidi phezu kwempilo yakhe. Umntu ungakhathazeki uba ngathi xa ethetha ngamathi abantu abamnyama, ndiyamxelela kakuhle ndithi iye abantu abamnyama, kodwa lothi lo uthi umntu omnyama, ngoba ndihamba nengangalala. Walamba Sathane. Wadla Jesu. Wadla Jesu. Walapha Sathane. Umnandi balapha. It's nice to be here. It's nice to be here. Umnandi balapha. Uthi ulevel ngokuba ndiyazazi ingcinga endizicingayo ngani, utsho uYehova, uneengcinga zoxolo ezingezizo ezobubi, Jesus. ukuba ndininike ikamva nethemba. Niya kundinqula nize nithandaze kum, ndiniphulaphule. Awu Nkosi. Niya kundifuna nindifumane xa nithe nandifuna ngentliziyo yenu yonke, ndifumaneke kuni, utsho uYehova. Baba, lizwi lakho, izwi lakho linguwe. Izinto ezingenzekiyo kwamanye amazwi ziyenzeka kwizwi lakho. Siyabonga Moya Oyingcwele. Uthi namhlanje unengcinga ezintle ngawe, ingcinga ayezobubi, ingcinga zoxolo, Jesus. Ingcinga zokunika ikamva nenethemba, ngoba abanye balahlekelwe luxolo, ngoba abanye balahlekelwe likamva, ngoba abanye balahlekelwe lithemba ngenxa yezinto ezibububi ebomini babo. Bufikile ububi, unoxolo, latshintsha uxolo. Haleluya. Lafika ububi, unethemba, lachithi ithemba. Wafika ububi, unekamva, wachitha ikamva. Haleluya, glory to Jesus. UThixo namhlanje unabo ngoku, ngoba wena bakuchithile, balichithile iphupha lakho, bawuchithile umbono, bachithi ithemba, kodwa mna namhlanje bazichithi ingcinga ezintle ngawe. Awusenazingcinga ngawe, awusaboni mntu, ubona idlakadlaka, ubona uziro, kodwa yena namhlanje uthi wena usenazinto ngawe, kodwa mna namhlanje ndinengcinga ngawe. Haleluya, glory to Jesus. Bakubonile abantu ungesenathemba, bakubonile abantu ungesenazinto, bakubonile abantu ungasenakamva. Namhlanje uJehova uthi mna ndinengcinga ngawe. Glory to Jesus. Babonile abantu uzamazama ufeyila, babonile abantu usebenza nabantu uthi babazokwakha kanti bazochitha, uyachithakala. Kodwa ukhona uThixo namhlanje uthi mna ndizama uzochitha, ndizokwakha. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Siyabonga uNkulunkulu. Jesus. Uyavuma uThixo uthi ububi bufikile, kodwa mna namhlanje andinabubi, ndikunika ikamva namhlanje. Jesus. Thank you, Lord. Sengiyafana, yayikhona ikwekwana eyayicekelwe phansi, wafika uThixo kuyo ingenamaphupha, wazisa iphupha uThixo, wathi yababona aba balomnombo wakho bonke, yonke impumelelo yabo ikhele phezu kwakho, zinenjongo Oh God. ngawe. Jesus. Amen. Yamane zibalisa izinto ezithethwa nguThixo ngayo, ngoba izinto ezithethwa nguThixo ngawe azikwazi ubonwa ngabantu, ngoba ingxaki abantu bakubonile ububi obuwe phezu kwakho, balibona ithemba liphelile, babona ikamva lingasekho, kodwa uThixo namhlanje uthi ndinengcinga zoxolo ngawe nezekamva ndikunike. Lilahlekile, kodwa ke awuzuhamba ulifuna ngoku, ndiza kunika ikamva nethemba.